Steph, what's poppin'? Hey yo, what's up? Caracombe, vous êtes là ou quoi? Yeah! Yo, les choses se super passent avec une cape. Word up génération, on a trois vagues différentes de MCs. Je suis toute mêlée, on peut pas faire de coin toss, il va falloir qu'on fasse un genre de pareil, pas pareil. On l'a expliqué aux MCs, ils comprennent rien. Ça va être fou! C'est un moment historique, c'est la première fois qu'on essaye ce concept. Ça fait des années que je veux pas faire des concepts, que je suis fermé d'esprit, que je veux tout décider. Merci à Zer. Yo! Yo, y'a juste les quatre qui changent pas d'idée. Let's go! Amine! Moi j'ai compris, pareil, pas pareil. Pas de temps. C'est un ou deux, c'est pas trop compliqué. Mais je veux juste noter que Scap a dit ok, pareil, pas pareil, c'est comme ça ou comme ça. J'étais comme. Oui. Ok, bon. Ceci étant dit, on va faire un pareil, pas pareil, ça va être super beau, grand moment historique. Pareil, pas pareil. On recommence. Ok, c'est Scap qui commence le Odd Man Out. Et on va y aller dans le sens des aiguilles d'une montre. Yo, gros shout out, InstaShirt 514. Go check that shit on Facebook. Jai Mungus, we got you, baby. Jamai, appelle-moi. Oh, Jamai. Je suis prêt? Aujourd'hui, il y a une toute petite limite de temps. Ça me fait chier. Et puis, oh, je vais m'acharner sur une coupe de tapettes comme s'il n'y a rien de plus grave à parler. Je vais ignorer les milliardaires que ça pourrait pris la terre qui arrêtent jamais de nous arnaquer. Mais ça, comme les Américains tweetent qui militent contre le mariage gay. Le SCAP! Yo, à ma gauche, je te laisse te présenter. Yo, Matt Bird, vous êtes là? Yeah! À ma droite! Relaxé! Who the fuck fait un intro aussi wack que ça? One Man, aka Casey Bones, team relaxé, fuck relaxé, Joe Lezer, relaxé, c'est le mouvement. Relaxé, quand je dis fuck Joe là, vous dites Zer, fuck Joe là! Zer! Oh yeah! Yo, c'est le Scap qui a gagné slash perdu le fou pareil pas pareil pour à peu près une minute comme tu veux. On va faire trois rounds de... Ah, c'est une surprise, let's go. Ça dit, y'a une gang qui m'a dit j'étais top T word up. J'ai effacé. Arrêtez de me niaiser, cela doit cesser. Top T word up, c'est des PD qui parlent juste au AC. Anyway... Fuck, c'est tight. Moi, je suis ce que le word up devrait être. Moi, je suis le shit, ils sont juste kinda nice. Avec eux, ma culture a l'air épaisse. Ça se passera pas de même. Des niaises, ben moi, je l'ai tout le monde. Reine des neiges. Let it go. Let it go. Dans tout, tu vas être comme let me go. Let me go. Je te décapite. Ta tête, je crache dessus et je la kick. Je la nettoie avec la piste. La segmente en haut comme un salaud, pis tu sais l'autre ado qui chantera jamais plus Carnot. Je smack avec ton camp, yo! M'a avoir l'air de All Snow! J'amène ce son qui réveille ça, c'est une alarme. Tes murs, mais tu m'as l'air pourri ça, c'est une banane. Tout t'es pas digne d'être un homme, pis pas plus une madame. T'es une tarte à la noix, motherfucker Pacan! Comme ces gens, j'suis un fucking punk, dude! J'écoute pas de punk, mais les punks savent j'suis un punk parce que fuck you! Vous avez pas rapport, n'est vrai pop circle, et vos rounds plates, vous êtes dans le champ, ça c'est des crop circles! Pis mon intro t'es pas plate, toi t'es plate, fuck you! Yo! On va régler ça tout de suite! Ou quelqu'un m'explique,
Ce qui se dessine avec le match-up est fucking pas legit. Parce que Mad Verb is sick, shit sur papier, y'a un joyau entre deux totons comme le portrait de la bitch dans Titanic. À soir, je bitch lab, c'est retard. Dans ce clash, c'est moi la star. J'ai mes empreintes sur ces squares comme sur le Hollywood Boulevard. Ils vont faire comme si j'étais un no-name. Ils m'ont déjà props à ma entreprise. Quand je rappe, ils moulent la panties comme des jeunes gamines des 50s qui tripaient devant Elvis en tight jeans. Fuck, sous tout scap. Hein, mon scapi? Scapi! Il nous emmerde avec ses morales pis il rappe comme un travailleur social du Scapi! Il a fait son bully contre Dizzy, mais il a d'une fifi contre Sammy, c'est Scapi! Speaking pet, don't worry! Impossible que je me fasse out punch par un gars en poncho qu'un pinch qui pue le bat shooty. Même chose pour Wood, Wood man. 10 000 multi pour que dalle, whack shit. Vos droits au but dans tes verse pis that's it. Parce que tes patterns ont plus de curve que fucking Jessica Rabbit. Fuck. Pis Wood, c'est genre le douche qui a tout le temps petit commentaire quand son opposant a fini. Genre, tout son shit là, je l'avais prédit, c'était sûr. Arrête ça, t'as juste l'air d'une petite bitch insécure. Avant le battle, il ben là genre Scap et Mad Verb sont tellement prévisibles. Je suis qui m'ont parlé de ma manière de rapper, de mon physique, de mon nom, de mon crew, mes albums, pis du fait que t'anglophones. De ma mom, de ma blonde, des men boobs à mon oncle, de mon chef, de ma personne. Tellement prédictible. À cause de ces retards, bienvenue dans ce handicap match. One line. Je suis plus bolé des kills, je m'apprête à blaster le scap and whoever the fuck that this is. Dolly, c'est triste, ils sont pas très legit. Bill Cosby, après un verre, je m'apprête à violer ces bitches. C'est clair que Wood a l'avantage dans un match Lumberjack comme une pub anti-cancer, je suis au top du pack. Il y a des jours, je me dis fuck ce rap. Mais aujourd'hui, je dois montrer à ces fuck ce rap. Ça prend des guns de grain. Je tue ces fiends à petit feu comme une puff de crack. Normal, si vous trouviez le scap shady. Y'a besoin de pop de la roche pour rap crazy pis crack a star a violé sa mère. C'est pour ça qu'elle a l'air d'un crack baby. Yo, j'ai un gun plus gros que Big Pun qui vous laisse mort dans le middle of Little Italy pis des heavyweight punch comme Vitaly qui cause la zizanie. J'suis un pirate qui ne vit que la nuit en croyant qu'en la tyrannie j'grave des 666 sur ta famille pendant que je leur lis la Bible. J'rip scab. Yo, j'rip scab. Rip scap, épitaphe, rip scap. C'est ici que ce rappeur gît. Je te rends service parce qu'une fois mort, je garde ton rap en vie. Les artistes qui crèvent sont louangés, on se branlerait tout pack en vie. Fait que techniquement, y'a pas de scap si je mets pas de cap en lui. Broke-ass bum. Tu ramasses des motherfucking cannes. Ta mère est canon, pis elle se crosse avec le baril de mon flingue. That's a motherfucking can. Gunbar. J'suis habile comme un graph artist avec les motherfucking cannes. Demande-moi pourquoi j'ai battle en anglais, en France, because I'm motherfucking can. J'ai pas parlé de quelque chose, là. T'as parlé de mon poncho! Tu veux dire que je te poncho? Vos jeux de mots sont basic, c'est moi qui run le poncho! Larry Ballow, les étudiants, c'était plate!
C'est vrai, j'avais pas le goût de parler d'eux, les étudiants, c'était plate. J'ai quand même des lines sur Wood Bitch, vu qu'il est pas la paix tabarnak de fucking nobody qui est sa carte. Avec lui en West. En anglais aussi. En anglais, où ce qu'il y a des bars, c'était about bars. Ensuite, au réveil, t'étais hard, c'est multi, pis c'est punch retard. Ce fraud a pris style à mode du moment. Pendant que je faisais un des meilleurs perfos qu'il y avait en français dans le temps, du style qui, dans 2 ans, serait omniprésent. Tu donnes ce qui pong, moi je donne ce qui est excellent. Pendant un temps, t'étais perçu au-dessus par des modus de modus, mais c'est tellement bad. Comment tu penses garder ton avance, t'es pas à l'avant-garde? Mon style est unique, faut l'admettre. Attaque, véridique, direct, écrite avec finesse, couronnée par la barre parfaite. Contre D-Baby, t'as fini en parlant d'OB et GCC. Il est un MC du Town Match, j'en déduis que tu veux le titre du MC Clash. Oh. Quel fif, j'ai jamais vu ça. Si j'avais ce titre de bitch, je le crisserais à poubelle comme Medusa. Champion du MC Clash, tu fais fucking pitié, je vais te liquider. T'as pas ta place dans la grande ligue, tu rêves au trophée des Pee-Wee Bay! C'est vrai! Arrête de mettre ça en D! Ma verbe, quand tu veux! Yo, le scab! Arrête de faire ton smat! J'ai écouté tous tes sons wack, pis man, t'es bon pour donner des leçons, mais à personne tu peux donner des leçons de rap. Yo, fais son maniaque, mais y'a pas de musculature. Y'a la deux bitch démoniaque, comme une sucre, mais y'est sweet comme des jujubes. Essaye tout le temps de démontrer sa culture, mais ça moins t'en as, plus tu l'étales, c'est comme de la confiture. Bref, t'es wack. Mais au moins tu te démarques, parce que Wood, lui, c'est le contraire. On dirait qu'il fait tout le temps le même battle, la même track, avec le même schéma de rime, le même flow, le même air. Tu dis que c'est rendu que ça te prend des concepts innovateur pour que tu battles pour te plaire, mais si toi-même t'innoves pas dans tes battles, à quoi ça sert? Ce gars-là, tu lui donneras un crayon pour qu'il dessine un monde imaginaire et va te faire une belle maison avec une étiquette et une piscine hors terre. Zéro prise de risque. Pourtant, un homme des bois, ça défriche, ça explore l'inconnu, le nouveau. Toute la seule place où t'as pas d'essayer des nouvelles trails, c'est dans ton cerveau. Yo! Puis ils vont dire que je suis pas hip-hop ou peu importe, mais ça, je m'en torche parce que je les torche. J'suis un artiste multitâche, je peins la chapelle 16 en spit en rap god. Yo! Puis ça me dérange pas que vous soyez deux. Moi, j'ai deux sales gros péteux, ils sont tellement big, mon vieux, que je les appelle Jig puis Whisper. Sinon, chante le métal, il est court. Si on trouve son dans un pit, ce sera pas à Montebello. Pis pour l'autre homme, chante le douche, prête à faire ce qu'ils font, man. Oh, pis fuck, pas besoin de coup de pompe sur le wood, il est déjà une grosse graine. Oh. Yeah. Time! Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yo, ce clash risque plus de te rayer de la map que de te mettre sur la carte. T'as tombé dans le piège parce que c'est moi qui va te fermer la trappe. T'es ici pour apprendre, puis je suis le mec qui va t'instruire. T'as aucune fondation solide, ça sert à rien de te déconstruire. Tu t'appelles Mad Verb, c'est de la merde. Ça paraît pas que tu lis. N'importe quoi de textuel, pour toi, c'est le pire des non-MC. Tu dis que t'as la technique bars deliver, pff, tu sais même pas dire delivery. Cette illettrée est pas un facteur impossible qui livre la marchandise. You mad verb, tu fais outshine par mon style à la Gilligan, pis toi, on dirait que tu vis dans une minivan. Il me match contre une gypsy fag, hippie whack. Là, je me sens comme Vinny Paz qui crisse des claques à Christy Mac. Yo! Fort, c'est sale! Yo! C'est fort contre un sataniste, je vais laisser ce pagan shock. Pis toi, t'es qu'une bitch qui sait pas jouer son rôle, Megan Fox. T'es un fake! Fake shit! T'es un fake! Un snake, sans aucun doute, t'es perdant. T'as fait tout ce chemin pour raconter des blagues, ça c'est la route du serpent. Dragon Ball. Yo. Yo, LL.
Non, t'es un joker. So, t'es le plus fake sur la carte. Pis toi, t'es random comme un 8 de pique. C'est pour ça qu'il y a du 8 sur la carte. You know, tu te fais play quand t'es le seul qui se fait pas pain sur la carte. Yo, c'est juste sur notre flyer que tu peux jouer la grosse tête sur la carte. Yu-Gi-Oh! Je suis une bête sur la carte. C'est grâce à moi que vous avez pu 8 sur la carte. Je vous laisse all marked. Là, vous me devez des remerciements d'avoir mis vos names sur la carte. Pis, toi, t'es fucking tellement whack, je te déciderais de là, mais tu vaux tellement rien que t'étais même pas dans la carte de retraite à Denis faite par VK. That's all freestyle. Time. Nous, on enchaîne avec le dernier round. Le SCAP, c'est SCAPI! C'est dans son as, c'est mon fils! Q! Ok, relaxé! Let's go, dernier round! Avant d'embarquer avec le champion de la France, faut que je dise, c'est vraiment de parler de mon flow. Tu sais, puis c'est vrai que je suis pas le meilleur pour un flow trap ou du double time, puis ça me causait un mini stress. Mais je me suis dit, Chris, ça pourrait être pire quand j'ai entendu l'album à Lyricest. Je te nique dans ton cul! Les gens sont genre, je fisse ton fils, mais moi non seulement je fisse ton fils, mais ensuite je te fisse avec ton fils encore sur mon fils! Moi je fisse tout le monde! Je fisse des brunes comme je fisse des blondes! Pendant d'un bras, j'en fisse une de l'autre, je fisse ces mondes! À ma mort, je vais fister des anges, y'a rien qui me dérange! Comme Wojtek, j'arrache des tétons, je me greffe et je me les gratte comme si ça me démange! Et je trouve pas ça chelou du tout pour une raison étrange! Mais eux n'ont pas mérité de se faire fister, qu'ils aient se faire foutre! Vous avez rien pigé, c'est comme fister mais avec son pied, qu'ils aient se faire foutre! Je te nique dans ton cul! Quand tu verras la grosseur de ce qui va te niquer, c'est comme quand t'as un rencard, tu vas paniquer! Les culs, je les ai tous niqués! Je nique des culs quand je vais pique-niquer! Même la lettre Q, je l'ai niqué! Tu vois la ligne qui sort de la lettre Q? Pas ça, c'est moi qui est en train de la niquer! Aujourd'hui, j'avais pas le temps de sauver vos âmes, mais ne soyez pas confus! Prochaine fois, le diable est dans ma mire! Il va récolter son dû! Je vais le niquer! Non! Dans son cul! Je te nique dans ton cul! Wouah! Champion de la France! Moi, je m'en mets le cul! Genre historique! Alright! Déstabilisé dans la main. Yo! T'as fini? Wow! Le gars revient de France, écoute! Battle Uno la Vos pis tout. Wow. Quand ça va bien, ça va bien. À mon wood. Quand tu racontes à ta blonde que t'as pensé un scheme de Mortal Kombat tellement élaboré, ma chérie, que tu vas spit des freeze comme Sub-Zero, drain son soul comme chant song ou fumer comme smoke. Ça s'en encore les styles au tamisant. Oh!
pas drôle, Scat! Regardez aller l'autre jour, fait que je l'en esti manger des toasts à moutarde! Yo, yo, yo! Ben Wood, t'es pas chanson. S'il y a une personne ici que je soupçonne d'être chanson, c'est fini. Absorber l'âme des battlers finis, c'est sa fatalité à lui. C'est pour ça que depuis 2 ans, il a genre pris 38 livres. Scab se tient tout le temps au Beach Club. Avouez que ça a l'étonne. Ben assistir le sol, ma camisole, sip sa Bud Light au pont, m'écoute du Benassi, pis spit des graines de tournesol. À travers toutes les douches, mène le pouilleux se lâche lousse, mais on sait tout qu'il est juste là pour se laver les cheveux dans le bain de mousse. Il paraît que ta mom avait un kick sur son vétérinaire. Fait qu'elle a envoyé des photos de son vieux clé de salle. Le vet a texté back, je vous rassure, madame, le pénis de votre chien est parfaitement bien. Pis la mom à Wood, hein, c'est tellement. Non, ouais. La mom à Wood, hein, c'est tellement une salope, là. Genre, elle couche avec plein de gars, genre. Avec Mal, pis Vanessa, genre, à pratique le basket. Là, il me disait que l'autre fois, la maman Wood, elle a full de goût fourré, genre. Fait que là. Elle a sucé des gars, pis elle a avalé des dèches, même si c'était patché, genre. Yo, pis Wood. Je voulais pas te dire de même, je m'excuse, mais Freddy pis tous ses potes haïtiens se sont tapés ta petite pute. Après le beau kaki, la biche était comme gratitude. Contre vous, tout le monde aurait été bored. Il a fallu amener Matt Burr pour rendre le bal grandiose. Parce qu'ultimement, juste deux poussies qui se rendent dedans, ça aurait pas accouché de grand chose. Troisième round, c'est compliqué! Hey yo, le shit de gratitude en face à ma femme, c'était vraiment cute. T'as voulu diss ma femme, mais t'es juste mad parce que tu sors avec une petite agace. Pis elle est fucking pratiquement aussi laide que la bitch à Raph. Hey yo! Y'a une histoire entre ta mère et moi. Alors tente pas de te mettre entre moi et ta mère. Si je la dompe, tu sauras pourquoi que pendant un mois et ta mère. Impossible que la bitch maintienne, elle se pique avec des seringues, pis elle me trouve trop dur à pomper comme ses cigarettes indiennes. Quoi? Ta mère est tellement chauve que dans la douche, elle pogne un lavage de cerveau. Elle me fait une pipe sous la douche, ça c'est un lavage de cerveau. Je vais magasiner son flot. Elle va vouloir t'oublier comme un lavage de cerveau. Je battle des rookies, ben je vais rincer un vieux battler, ça c'est un lavage de cerveau. Je suis plus deadly avec les paumes. En feu, off the top, comme Joe Pesci dans Home Alone. Toi, t'essayes d'enlever l'odeur de couilles sur ton visage comme Lil Pesci qui est home alone. Ball game! Si le scab joue les révoltés, c'est parce que plus jeune, les autres kids volaient tous ses pogs. Vaut mieux prendre tous tes dogs. Pis toi, j'dis moi le bitch, c'est mieux te rouler dog. Amène tous tes dogs. C'est moi le vet, j'm'apprête à couper dog. Pis si j't'appelle dog, c'est parce que même Wong Sifu, il pourrait te bouffer dog. Wow. Parce que les Asiatiques mangent des chiens. Hey yo! Aussitôt que ma main bouge, c'est plus qu'un simple move ou une feinte, dude. J'ai un gun que j'appelle Chili Chill qui te laisse la tête rouge. Yo, je fais en sorte que tu goûtes à la mort pour avoir ouvert ta jolle. J'ai un gun que j'appelle Card qui te coupe la parole. Yo! Pour dérouter ses kids, ça
sans aucun doute, j'ai les skills. Mon gun qui s'appelle OBIA, il m'a coûté 5000. Je vous plains, mes petits braves, vous avez des guns, one, c'est fou! Y'a rien, esti de cave!